Знак телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Ӕрыввахс кӕны Ног азы бӕрӕгбон, уый цытӕн райдыдтой бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Поэтому у нас самая главная задача быть вместе, дружить, любить и делать все возможное, чтобы у нас был мир и светило яркое солнце. 100 азы сӕххӕст ахуыргӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ ветеран Харебаты Димитрӕн. Ӕххӕстгонд цӕуы президенты хӕслӕвӕрд, ахуырадон уагдӕтты ӕдасдзинады тыххӕй ист цӕуынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Они эффективные, они давно их надо было поставить, но мы еще должны к ним привыкнуть. Ӕнӕзакъонӕй назбӕлӕстӕ чи ралыг кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд. 2-3 боны тыххӕй ралыг кӕнӕм, нӕ стуӕппарӕн базар. Мӕ хуыздӕр уаид-ма, куы рахизиккам цивилизованный так. Искусственный та исерын абон уӕй кӕнынц искусственный. Абон нысан кӕнынц Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы сырӕзты бон. Ведомствӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта республикӕйы президент Тыбылты Леонид. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕ йӕхи равдыста ахӕм ведомствӕ, кӕцыйӕн йӕ бон у республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ паддзахадон объектты хъахъхъӕныны хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын, ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы кусджытӕн ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Мамиты Инал дӕр. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ногазон мадзӕлттӕ ауадзыны тыххӕй сарӕзтӕуыд сӕрмагонд къамис. Бацӕттӕгонд ӕрцыд мадзӕлтты план. Хаст ӕм ӕрцыдысты культурӕйы министрад, ахуырады министрад, Цхинвалы администраци, паддзахадон университет ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕтты мадзӕлттӕ. Абон уал райдыдта акци «Мечты сбываются». Ӕрвылаз дӕр Ног аз ӕмӕ Цыппурсы бӕрӕгбоны размӕ Воронежы областӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуы делегаци. Ацы хъуыддаг 2010 азы хӕстӕй фӕстӕмӕ ссис традицион. Уӕдӕй нырмӕ воронежӕгтӕ уадзынц акци «Мечты сбываются» ахӕм номимӕ. Равдисынц концерттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ бакӕнынц лӕвӕрттӕ. 200 сывӕллонӕй фылдӕр ӕрӕмбырд сты Мӕскуыйаг микрорайоны фыццӕгӕм скъолайы республикӕйы алы къуымтӕй. Се хсӕн уыдысты Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны сывӕллӕттӕ ӕмӕ скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Я думаю, что никто на сегодняшний день не может сказать, что он не знает, что существует на территории России, на территории Южной Осетии, на территории Евразии такой общественный проект, который называется «Взывает взорванный Цхинвал». Так вот, в рамках этого проекта мы с вами встречаемся каждый год и не один раз. Концертон программӕ конд уыд дыууӕ хайӕ. Фыццаг хай хуынд «Люди мира на минуту встаньте». Сценӕйыл ӕвдыст цыд Гӕздӕнты ӕфсымӕрты тыххӕй Цхинвалы аивӕдты скъолайы конд композици. Помнят в Осетии этих парней, крепких и озорных. Помнят героев, погибших в войне, офицеров и рядовых. Уый фӕстӕ та фоторепортаж. Воронежаг ӕмгӕрттӕ фыццаг хатт нӕ республикӕмӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс куыд ӕрластой ӕмӕ стыр пырхӕнтӕ республикӕ куыд сӕндидзыдта, уыдӕттыл. Ныр 4 азы дӕргъы Хуссар Ирыстойнаг сывӕллӕттӕ баулӕфынц Воронежы лагерь «Зеленый огонек»-ы. И к Южной Осетии, и к России, и к Чечне, и везде-везде у нас есть проблемы. Поэтому у нас самая главная задача быть вместе, дружить, любить и делать все возможное, чтобы у нас был мир и светило яркое солнце. Концерты дыккаг хай сывӕллӕттӕн уыд иууыл цымыдисондӕр. Фембӕлдысты Митын Дадайыл. Воронежаг хӕдархайгӕ артисттӕ бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн программӕ. Сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой ӕцӕг ногазон зӕрдӕйы равг. Концерты кӕрон сывӕллӕтты алкӕмӕн дӕр бакодтой лӕвӕрттӕ. Райсом та воронежаг уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Ленингоры поселочы. Теркоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Йӕ 100-ӕм азы юбилей цытӕн хӕсты ӕмӕ куысты ветеран Харебаты Дмитрӕн раарфӕ кодтой хицауады уӕнгтӕ хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийы сӕргълӕудӕй. Уыдон юбилярмӕ фӕуазӕг сты хӕдзармӕ, кӕцы йын арӕзт ӕрцыд ногӕй. Уый фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Дон фыццӕгӕм декабры йӕ 100-ӕм азы юбилей нысан кӕны Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, бирӕнымӕц ордентӕ ӕмӕ майданты кавалер, хӕст ӕмӕ куысты ветеран Харебаты Димитр. Юбилярӕн республикӕйы президент ӕмӕ хицауады номӕй арфӕ ракӕнынмӕ хӕдзармӕ бацыдысты хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Пухаты Эрик, ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса, горӕты администрацийы ахуыры хайады управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Агуындӕ ӕмӕ ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Уалыты Гайоз. Раарфӕ кӕнын абоны зӕрдӕбынӕй йӕ райгуырӕн боныл 100 азы кӕй сӕххӕсти. Хӕвсы ныхӕстӕ нӕ Ирыстон арӕхдӕр сызурӕм, мӕнӕ та кӕуылдӕр 100 аз сӕххӕсти, кӕуылдӕр 100 аз сӕххӕсти. Афтӕ дӕргъвӕтин адӕмы сӕрт куыд ӕвйас ракӕнӕд Хуыцау. Димитрӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕн хъуамӕ зӕрдиаг арфӕ ракӕнын нӕ президенты номӕй, Тыбылты Леонид Харитоны фырты номӕй, мӕхи номӕй, къухдариуӕгады номӕй, хицауады номӕй зӕрдӕбын арфӕ ракӕнын Димитрӕн бирӕ бирӕ азты нӕ фарсмӕ кӕй и, кӕй кусы, кӕй архайы, кӕй хъомыл кӕны фӕлтӕрты ӕмӕ йыл мӕнӕ 100 азы кӕй сӕххӕсти хӕвсы боны цытӕн. Юбилейы тыххӕй нӕ президент сӕрмагонд указ рауагъта, кӕцымӕ гӕсгӕ Харебаты Димитр хорзӕхджын цӕуы зонутӕй мӕнӕ 25 аз куы сӕххӕсти нӕ республикӕйы лӕд рауагътам медальтӕ хӕвсы боны цытӕн, мӕ хӕвсы боны цытӕй лӕваргонд цӕуы. Республикӕйы мӕнӕ юбилейы цытӕн, 25-ӕм юбилейы цытӕн рауагъд ӕрцыди ноджыдӕр юбилейон медаль. Нӕ банкӕй рауагъта нӕ националон банк хӕвита. Мӕнӕ ахӕм хуызӕн. Харебаты Димитрӕн йе нӕниздзинад бар нӕ радта йӕ цард ӕмӕ йӕ куысты фӕдыл ӕрдзурын, кӕцыйӕн уый снывонд кодта 65 азы, уыцы нымӕцы республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты дӕр. Уый стыр хайбавӕрд бахаста республикӕйы ахуырад раразмӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Харебаты Димитр ныффыста 30 чиныгӕй фылдӕр. Уыдон сты ахуыргӕнӕн, тӕлмацы, методикон ӕмӕ ахуырадон программӕты чингуытӕ. Уыд республикӕйы хӕдбардзинады сӕрыл тохы активон хайадисӕг. Хъыгагӕн, йӕ сӕрмагонд архив басыгъд 28-ӕм азы августы хӕсты рӕстӕджы йӕ хӕдзар куы басыгъд, уӕд. Уыцы аз августы мӕйы Харебаты Димитр уыд Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведевимӕ не хсӕнады минӕвӕртты фембӕлды къорды сӕргълӕууӕг. Сыххӕст ирон адӕмы рагон бӕллиц: Хуссар Ирыстон у хӕдбар ӕмӕ нымад республикӕ. Арӕзт ӕрцыд, Харебаты Димитрӕн августы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзар басыгъд, уый дӕр. Ныр ис йе ввахс адӕймӕгты ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ахуырадон уагдӕтты ӕдасдзинады тыххӕй ист цӕуынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй хӕслӕвӕрд радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ныридӕгӕн уал цалдӕр ахуырадон уагдоны ӕвӕрд ӕрцыдысты турникеттӕ. Ӕдасдзинады тыххӕй ма цы мадзӕлттӕ ист ӕрцӕудзысты, уыдон тыххӕй у Коцты Зӕринӕ репортаж. Сӕйрагдӕр у ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Цхинвалы ахуырадон уагдӕтты бахизӕнты ӕвӕрд цӕуынц турникеттӕ. Ныридӕгӕн уал ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхсӕз скъолайы ӕмӕ Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты. Ӕнӕведомствӕйон хъахъхъӕнынады управленийы сӕргълӕууӕг Тыджыты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, турникеттӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты горӕты скъолаты иууылдӕр. Поручение уыди президентӕй. Мӕ сӕ байдыдтам вӕрын. Первый скъолайы сӕвӕрдтам, Альбионы сӕвӕрдтам, больницӕйы дыууӕ входы сӕвӕрдтам, шестой школа, второй школа, пятый школа ӕмӕ 12 школайы. Уыдон уже сты вӕрд. Мӕ нӕ куыст дӕр, конечно, фӕэффективнейдӕр. Кроме этого, сӕ ноджы проверка кӕнӕм. Ис там металлоискательтӕ. На пропускной режим сӕвӕрддӕр через турникет, фӕлӕ пропускной режим, то есть проверяем сумки. Посторонний адӕм уже мидӕмӕ нал уазӕнч. Кӕд ӕрбацӕуынц директормӕ дӕр или ахуыргӕнӕгмӕ искӕмӕ, уӕд фӕжурын байдайынц. Мӕнӕ посетитель исмӕ, примите, не примите. То есть пропускной режим сарӕзтам алы скъолайы дӕр. Геннади куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма сӕ зӕрды ис ахуырадон уагдӕтты камерӕтӕ сӕвӕрын дӕр. Уыдон дӕр ӕвӕрд ӕрцӕудзысты бӕстыхӕйттӕм бахизӕнты, цӕмӕй скъолаты ӕдасдзинад хъахъхъӕнджытӕн сӕ куыст ӕппынӕдзухӕй уа цӕстдарды бын. Мӕ ма нӕ ноджы фӕнды сӕвӕрӕм. Видеокамерӕтӕ сӕвӕрӕм, цӕмӕй нын под наблюдением уа именно охранниктӕ. То есть охранник йӕ бынаты куы сыстад, уже мах хуынджыстӕм, что он отлучился или йӕ бынаты нӕ бады. Там уже дежурный сейчас монитор. Йӕм кӕсджыстӕм, то есть круглосуточно, под наблюдением. Нӕ куыст уже чондар нын уыди, мӕ хуыздӕр дӕр уыди, естественно. Хъахъхъӕнджытӕ бон цалдӕр хатты бӕрӕггонд цӕуынц, уӕддӕр куыст фӕэффективондӕр кӕныны тыххӕй ацы хъуыддаг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Тыджыты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагыл ныридӕгӕн куыст цӕуы. Нӕ исӕн къорд бабӕрӕг кодта горӕты цалдӕр скъолайы. Турникеттӕ сывӕрыны хъуыддаг цас ахадӕн у, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн мах алӕууыдыстӕм скъолайы бӕстыхаймӕ бахизӕны ӕмӕ нӕ хъус дардтам мидӕмӕ чи хизы, уыдонмӕ. Турникетты фӕрцы кӕд фӕткхалӕгӕн бауромӕн нӕй, уӕддӕр ӕй рӕстӕгмӕ ӕруромдзӕн бахизӕны, цалынмӕ йӕ сӕрты хиза, уӕдмӕ. Мидӕмӕ чи хизы, уыдоны хызынтӕ хъахъхъӕнджытӕ згъорынц афтӕхуыйнӕг металлодетекторты руаджы. Ныййарджытӕм мидӕмӕ хизыны бар нӕй, уыдон сӕ сывӕллӕттӕм банхъӕлмӕ кӕсынц ӕддейӕ. Гимнази Альбион-ы директор Гуыцмӕзты Ирина турникеттӕ сывӕрыны хъуыддаг нымайы нысанмӕздӕхт ӕмӕ эффективоныл. Они эффективные, они давно их надо было поставить, но мы еще должны к ним привыкнуть. Обычно что-то делается такое, когда что-то несчастье уже произошло, но такие вещи надо делать без всяких этих несчастий. Очень хорошее дело, спасибо большое. У нас и охрана спокойнее стала, когда вот это, они не приходится родителей задерживать, они знают, что входить нельзя. Скъолайы уӕвгӕйӕ сывӕллонӕн тас нӕу, йӕ ӕдасдзинадӕн ын дзуапп дӕттынц ахуыргӕнджытӕ. Ӕнӕхъусдардӕй аззайы скъолайӕн ӕддейӕ хӕдзармӕ цӕуыны рӕстӕджы. Ам та сывӕллоны ӕдасдзинад баст у ӕрмӕстдӕр йӕхиуыл ӕмӕ йӕ ныййарджытыл. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ног азы цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕртты сывӕрынц назбӕлӕстӕ. Хъыгагӕн разыны ахӕмты дӕр кӕцытӕ ӕнӕзакъонӕй ракӕнынц назбӕлӕстӕ. Ахӕм фӕткхалджытӕ цӕуынц иваргонд. Уыцы хъуыддагмӕ хъус дары хъӕууон хӕдзарады дӕлбар паддзахадон унитарон куыстуат «Югалеспромсельхоз». Фӕткхалӕгӕн бауромӕн нӕй, уӕддӕр ӕй рӕстӕгмӕ ӕруромдзӕн бахизӕны, цалынмӕ йӕ сӕрты хиза, уӕдмӕ. Мидӕмӕ чи хизы, уыдоны хызынтӕ хъахъхъӕнджытӕ згъорынц афтӕхуыйнӕг металлодетекторты Ног азы Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ног азы цӕрджытӕ сӕ хӕдзары сывӕрынц назбӕлӕстӕ. Хъыгагӕн разыны ахӕмты дӕр кӕцытӕ ӕнӕзакъонӕй ракӕнынц назбӕлӕстӕ. Ахӕм фӕткхалджытӕ цӕуынц иваргонд. Уыцы хъуыддагмӕ хъус дары хъӕууон хӕдзарады дӕлбар паддзахадон унитарон куыстуат «Югалеспромсельхоз». Хъӕды хӕдзарады фӕткдары сӕйраг хӕстӕ сты хъӕды фонд хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ ног кӕныны хъуыддагмӕ цӕст дарын. Хӕдзарады кусджытӕ ма регистраци кӕнынц ӕнӕзакъонӕй хъӕд цӕгъдыны цаутӕ дӕр. Ацы аз управленийы кусджытӕ сарӕзтой 16 акты хъӕд цӕгъдыны фӕдыл. Уый фӕстиуӕгӕн хъӕды хӕдзарады бюджетмӕ бахастой 40 000 сомы. 6 акты та лӕвӕрд ӕрцыд тӕрхондонмӕ. Куыстуаты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ног азы бӕрӕгбонты хӕдразмӕ сарӕх вӕййы хихджын бӕлӕсты лыг кӕныны хъуыддаг. Нӕзы бӕлӕстӕ фӕлыг кӕнынц куыд хӕдзармӕ, афтӕ уӕй кӕнынӕн дӕр. Хъӕды хӕдзарады фӕткдары дӕлбар ис хъӕды 16 фадыджы, кӕцыты кусы 37 хъӕдгӕсы. Уыдон сӕ территоритӕм сӕ хъус дарынц, куыд сӕ бон у, афтӕ. Фӕлӕ сӕ сӕ фадӕттӕ уыйбӕрц нӕ амонынц, цӕмӕй ӕппӕт территоритыл дӕр аххӕссой. Цӕмӕй нӕзакъон ӕлыг ма суой, нӕ нӕзы бӕласы талатӕ, уый тыххӕй мах сарӕзтам круглосуточное дежурство. Ис ам сарӕзтам группа ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органтимӕ иумӕ патрулировать кӕнынц Гуфта, Къуайса ӕмӕ Жау Рукъы направленитӕ. Дыууӕрдӕм дӕр рацу-бацу кӕндзысты ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕмӕ кӕй баййафой, кӕй ӕрцахсой нӕзакъонӕй чи кӕна елкъатӕ, уыдон иваргонд сӕвджысты. Нанестерн иу шербӕхон, бирӕ кӕмӕн уый та лӕвӕрд сӕвдженис правоохранительный органтӕм конкретно дӕр судмӕ. Иуӕй давгӕ кӕнчи нӕмӕ та незаконное предпринимательство-мӕ ахӕмтӕ ахсыстӕм, уыдон ОБЭП дӕр кусы ууыл. Мохсам нефтестом письмо дӕр сӕм ӕрвыстам ӕмӕ иумӕ как раз хӕвдунимӕ иумӕ кусӕм правоохранительный органтимӕ. Ӕрвылаз дӕр зымӕджы хъӕды хӕдзарады кусджытӕ рагацау равзарынц нӕзы бӕлӕстӕ ногазон бӕрӕгбонмӕ, ралыг кӕнын кӕм ӕмбӕлы, уыцы бынат. Ацы куыст конд ӕрцӕуы хъӕд сыгъдӕг кӕныны мадзӕлтты фӕлгӕтты. Уымӕ гӕсгӕ хихджын бӕлӕстӕ ралыг кӕныны хъуыддаг хъӕдӕн зиан нӕ хӕссы. Нӕзытӕ самал кӕныны фадат уыдзӕн сӕрмагонд адӕймӕгтӕн дӕр. Сӕуӕй кӕныны хъуыддаг та хауы хъӕды хӕдзарады паддзахадон унитарон куыстуат Югалеспромсельхозмӕ. Ацы аз ногазон нӕзы бӕлӕстӕ уӕй кӕндзысты 25 декабрӕй фӕстӕмӕ ног бынаты. Ленини уынгыл базар кӕм и, гыццыл базар кӕм и, школа кӕм, библиотека кӕм и, ай фӕстӕ Ленини ырдыгӕн бахизӕн ӕвсыран цӕвӕй бахизӕн Ленини ырдыгӕй кӕм и ӕвсыран. Хӕм цӕвӕй кӕнджысты, вайса кӕнджен гуп Югослеспромхоз, уым нын радтой бар горӕты администрацимӕ ӕрмӕстдӕр ӕвджысты хӕвсы бынаты. Юлкъотӕ махлосам йӕхи гъӕдӕй кӕм сзоин бойдойн схъӕды, уым вӕйн бойдо бирӕ бирӕ сзоин бойдоймӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ кӕйдӕрты хъӕуы сыгъдӕг кӕнын, уый хуыйны рубки ухода. Зилын ӕм хъӕуы хъӕдмӕ дӕр мӕджы. Шифа ерын мох юлкъамӕ кӕй лосам, уый хъӕдӕн нӕ зиан кӕны. Хъӕдӕн йӕхи мидӕг чи зайы, уымӕн уый новогодний юлкъа нӕ бӕззы, фӕлӕ Полянойы чи зайы, ӕддийӕ, хӕйвӕн бо, хихджын хӕйвӕн бойдоймӕ, уый хъӕд нӕ аразы. Ӕцӕг наз бӕлас сывӕрын хорз хъуыддаг у, фӕлӕ лӕгӕн у ӕвгъау. Уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр у пластмассӕй наз бӕлас сывӕрын. Ацы хъуыддагмӕ сидынц хъӕды хӕдзарады кусджытӕ дӕр. Алчидӕр, алкӕйдӕр, алы кӕстӕры дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ ногазыл сымбӕла рӕсугъдӕй ӕмӕ йын рӕсугъд осомӕ цы Хуыцау хӕвсамонд ӕвсы хорздзинад раттӕд мӕ цӕмӕй сын дзӕбӕхӕй цӕуа, хорзӕй цӕуа, хорздзинӕдтӕ сын ӕрхӕсса, рӕсугъддзинӕдтӕ, фӕлӕ сӕ курӕг дӕн ӕмӕ ма лыг кӕной, нӕ закъонӕй дӕр ма лыг кӕной мӕ махӕн нӕхицӕн дӕр тынг хъыг у, тынг зын нын у, ӕви куы лыг кӕнын байдайӕм, уӕддӕр тӕригъӕд у. Уыцы Юлка у тынг тӕригъӕд, рӕсугъд бӕлас у. Ӕмӕ мах ралыг кӕнын байдайӕм мӕ уый фӕразын байдайы цалдӕр азы, стгай азы, 10 азы, 5 азы. Мӕ сты 2-ӕртӕ боны тыххӕй ралыг кӕнӕм, мӕ сты ӕппарын байдайӕм. Мӕ хуыздӕр уаид мӕ куы рахизиккам цивилизованный питомниктӕ куы саразиккам, уый мах архайӕм ууыл, фӕлӕ искусственный юлкъотӕ исерын абон уӕй кӕнынц искусственный. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстойнаг теннисист Бекъойты Эдвард фӕуӕлахиз стъолы теннисӕй Цӕгат Ирыстоны чемпионаты. Уый тыххӕй нӕ фехъусын кодта нӕ республикӕйы командӕйы тренер Джиоты Мириан. Уый банысан кодта, Эдвард кӕй ауагъта 13 фембӕлды ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр кӕй фӕуӕлахиз. Сылгоймӕгты хсӕн та ӕртыккаг бынат бацахста Кӕсойты Изетӕ. Чызджыты хсӕн та аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Кокойты Амандӕн. Ацы кары къорды ӕртыккаг та ссис Джиголаты Диана. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 5, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 4, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы ивгасӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ивгасӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.